Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ne katattah tobuk kellen innani hikkil barti daagul arxibay daagi masasa. Caafiyat wazaaratta waqfil luku masaagida imaamitte urru ido aana mala kaadu geysis abaana mal kinni caafiyat malakkan garaw kinlukka yellim COVID-19 Afrika dagaara atah tambadulu COVID-19 dumaka tawayaysim kinni yakkalenim. Abukstenin daagi masasay daagadi fakutu yarasih daagu. Daagi cidmottenim barlamaanaka adda dinto tasxase 10 dacay badikak 2021 abbobti maaguynaagat migdisi abba Maxamed Cali Xumad gubaakini tekkimi araxala tan madca leh tan makkaaba kinni gabal tabsenima xukuumata faka naharsi malakahen Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kinni isugtemi miizaaniya komisiyonu sacal kaadu elle suge tohokkal kaaduna agat migdisi aduutit kinni to daffinat kaaduna tengele ittittata 2010 kinni arxiseni tabsenimo. Afa xaagidah makkaaba arxih afa xaagidah komisiyon kaaduna daffeyte Fooxat Cabduraxmaan Cawleed Guuh kak yanihiyya afa xaagidah komisiyonu baxarxayto madcay 3 oggol kinni elle yaxeni elle tabsaanah madca kinni kaaduna debostenimo. Daffeenah komisiyon tan depitiyatke komisiyon ane waytah tan depitiyat inkih kinni de tengelemi tohokkal kaaduna Doktor Nabiil Maxamed Axmedi sert direkter luku estaat ita madabayi jeni barituhu araxal xayoon waanah iyyaha kinni tohu adda fakot kinni kaaduna depitiyatah abimo. Masaagidah imaamaha yammaraha caafiyat wazaarata tawayi urru dayluhu iro hoonuhu urru dayluh kaaduna daleenata geysis kinni abeloonum to xaafoota haddal kinni. Caafiyat malakahen Axmed Roble Cabdilaahi tokkili xaafat imaammoha masaagidah imaammoha mu'azin yammara gaabusehi tokkil kaaduna rekke kinni kinu luku walalemi tokkili tittata 31 imaammo kinni kaaduna koboddemo tokkil kaaduna yelleni hinin koboruk hadafa cuduri urruttonah radahen cuduri kaaduna 401 iro keenihi hayoonuhu to urruhu daleena xaafoota haddala mikro arxihi gumcatti kutba elle yaxeni hinin araxala to iro kaadu haana mal kaadu to daleena geysisaanamat kinni ken xabemo. Tohokkeli caafiyat malaka sinni lecara kaaduna tama ido nabam muhimmiktani urri caafiyataha nabam faddintahtanim kinni tohu xaafoota haddal kaaduna inkihi tama ido urri kahgiyanaha abaana faddinta kinni iyyemo. Ullatinaka 31 agaabaha daala xaagid awagittahtanimil ciddiga ciku kinni keenih abeenimo. Tokkil anaakaray OIM gerisi haytehi tokkili urru arxihi ullatinaha 40 agaaba binaadaminno keeyi mango kital kaaduna dalsaanah hinin agaabah kah garayaanah hinin gititteh asxusi kinni keenih abak sugenini toh kah kinnimi irrasulu ullatina temceki racten tamce arxihi ullatina kaaduna mece fooxa luku tonnaha dalayahtet fayyamaateh yammaraha garaytetet tekkeki kullin tamcehi tokkeli kaaduna urri rabi daggowa kinni daggowelim tohu naharaka toh bixsaana faddinta kinni ittim Faatuma Cali Cabdalla tokkeli is kaaduna sinni lecaraka urru keeyi ina caafiyati xaagidaha sacala kinni kah tanima. Kafin marso habba yamanaka afa xaagidah malakin eddeyon gorwem. Kah taarigeninaha yamanaka afa xaagidah malakaha 40 yanaha tonna Axmed Cawad Ben Mubarakaha Zone franche abba kinni eddeyon gorwemi toh angaaraw elle ellenimi zone franche PK 23 lageetimi haytahtani kinni. Malaakay yamanak kaadu fax gidah malaaka enewya tukkil kaaduna fabbarulu enewya sinni leqarak kaadu kah yemnetini Jibuuti ke yaman fanalas leqaytu haddah tikketan daffenat yangaluh kinne. Afabbarul yenih yammari Gabuuti dadalah miqe forot kinni qulanam to helle kinnih tanarxalah to daffena kinni edde sugenimi to daffenak tawway amma raq daffena kinni tekkema. Gabuuti tugaxtiki diyasporay arxihi tet Gabuuti ubukkuhah yammaray afabbaru yacishe tawway kotto malfi yakkenimi kinni yakkalenimi tawway to afabbarurala Aziya tikkik, Amerika tikkik, Golf leqarat raqtah tanbaruraka yenih yammari usun tawway sinni baruhu manggom doqonu duudanah yanamaha akkuk suktetan daffena kinni alfentakak tekkemi toh kah kinnini to diyaspora sinni leqaraka gabatas gallu duuddah Gabuuti dadalaha toh nirasuh dadalaha nangexilleni rasuh dadalah kaaduna abenno taamitenno yanamal kinni usun kaaduna diyaspora edde qambalanamay tittaluk abto kinni tokkil kaaduna daawisanami fayir lukkinni to daffena hayisteni yenenimo. Buukir yaatih yergenihnin ayyamata anuku buuku yaktubeh yammari iskoolat fan kinni gerenimi tokkil kaaduna urri dayli armucu kinni kenih garayenimo. Tokkili buukir yaatilehtan muddoy, buukir yaatilehtan fayday toh kinni urru dayluyu fankak geddi iyyenihi buukir yaati yakxiniseni toh kal kaaduna buukir yaatit manggom tani arxu kinni tokkil oterat ke yekrinah enewiyah yammari iskoolat fan kinni hayistelonumuy toh kah ukteni yenin gufne kinni. Xitittata 11 yekriba kinni tittaluk ogaxayenihi toqa faydayi buukir yaatihi ayyama eddenannotu usun kaaduna urru daylu fan geddi usun kaaduna buukatak yakkaleni kenik obbiyi usun sinni leqarak kaaduna buukat yakrenimit kaadu manggom seniktani buuk ekriya yanamal kinni ken ilsisenim. Caalamala leh yergenihnin ayruh afayda kah tikkitinaha nirasul kaaduna uniya toqa fayda kinni gerisima. Toqa fayda elle egersenimi balbalallise terminal S bartah yen urru tunnaha le taama elle takke le kasoba elle tanihtan aruxa fan kinni ikemlenim. Tasanatay temi arxihi afayda elle muggacisenini osu terah arxihi baru guba geddah talli yanam kinnihi tohihi sabbataha terminal S urru lisedi balbala kaaduna gufne kinni ken kahbenimni tohu le tunnaha kak rubanah yenin aruxa kasabit elle tanihtan aruxa fan kinni to darsa benimo. Tokkili hedde kah uguttuhenih yenin gufne tugaxtiki naharak gerenimi Qumbuli Pampax kinnihi to Qumbuli Pampaxaha fan gereni toh lakal kaaduna to darsa Nagad Forax kinni geddemi toh lakal kaaduna duuday elle xabo gufne hedde abenimi Bekadus Forax kinni to foraxah tugaxtiki le raaciso kaaduna hedde le raaciso elle abanah yenin aruxa fan kinni kaaduna to darsa benimi uniyada rasulu gerisahtan taama kinni to darsah kaaduna baddaca henime tokke mas'uleni tokke mas'ulen kaaduna to darsay ken fan amma itte to lek taama elle takke leh kaaduna tunnaha elle kaaduna waktanah taamomikak tikkitah tanihiya kak abanah yenin aruxay barsalihiya fan kinni ken beni hadda kaaduna gay kinni ken fakenima. Meediyat garayah yan gibdaabinat tikkiki tuhuh wagitah yan caagidal maaguna kinni Kempinski huteelili IGAD baadud tractah tan baadudah beenima. Daagita Maalih yan mara kinni garayah garayatemi tukkili tacabi keenit garayah tuhukkal kaaduna edde koositoonu waanah yaninin tikkiki mangoomuyyu tanih yata koositoonu kaadu garaci keeni kelle kalaanah tuhuh daffina kinni tikkimi afah caagidah keetu sittaluk abit wazaaratak todde taade makkaabih yana Maxamed Cali Xasan kee IGAD kabsis maru sacal warakni kinni kaaduna tu daffina abbitema. Edde tenggelemi Amerika cawlaytuh yan Jonathan keeyi tonna Eropa cawlaytuh kinnihi tamma daffina daagita Maalih yan mara IGAD baadudaka kinni kaaduna kah yemetenima. Daagita maabah yan mari garaci sinni kalahay umaane keeyi wayyaalisannu keeyi tuhu daaguhu taban tabsiyah garayayah yana gibdaabina kaaduna diggi kahiyana tuhi caagidal kinni akulsiyaka sugem daffina. Tukkili yabtim afah caagidah itu sittaluk abit malaakak todde taade makkaabe kinnihi usu kaadu sinni lacarak abih yaabala kasisemi IGAD baaduhu IGAD ficimat tractah tan baadudaka amma iyyeh yan marah kul sali gadda kinni firu gaxsemi tuhu koolakal kaaduna wayyaalisannu keeyi tuyu umaaneyi garaya itta tuhu daagita Maalih yan maraka kaadu garaci kah cabaanah tuhukkal kaaduna internet kah taargeninaha mangoom takke tuhu todde faruwe marayi daago kaaduna tannak tabsah mangoom takke tuh kaadun kah cubbusaana tuhu kaadu caagidah micinaha baadu kah daktah tuhi abtu kinni dadlisaanamihi fayri kinni iyye tamannah tan daffina kah massusnim. Inkicciino mandarala zakat acwa kinni tekkim tu zakat tu gaxtik sanat 2020 keeti zakati acwa kinni tekkimiyyo tu acwa tekkeh ta wacdina mango mara kinni edde tenggelemi tu inkicciino mandari sacal tekkiki tuhukkal kaaduna azan absisah yan marayi mazaagida kaaduna imaamah enuwiya kinni tukkel kaaduna geytimaka sugtema. Dexiraka kela ka carcuk suggehennaha. Dexiraka kela sanat 2020 keeti zakati acwa kinni tekkimi tuhu tekkeh tan cafaydah mango mara kinni koboddemi arxe rakakay sacalay rakakaya kaaduna gilah yan sacalay tuhukkal kaaduna azan mu'azzinih yan maray masgid imaamite inkih kinni elle sugtem. Tukkel tittat bool kee baxar yakkeh yan maraha arxehi gaba sinni gaba dagiinalih iyyah kinni catu abeenimi tuhukkal kaaduna muroton ke sidocu takkeh tan caydidah kaaduna kinni catu mekleenimi tuhukkal kaaduna imam kee mu'azzinih kaadu rikekyan catu acwa kinni abeenimi. Tukkeli acwa cafayday tikki itte Adam Musa Darar edde suge rakakay miglisi habba diwaani zakat sacalay Suleymanay tuhukkal kaaduna Islaam caagida kee waqfi caagida kaaduna edde kinni sugeenim. Tukkeli tekkeh tan acwa kaaduna yalli kicnihyan acwa kinni dowlat abba Ismaacil Cumar Gelle tukkeli gaba dagiinalih yan mara kee caydida kaaduna elle tayfuufuhu tonna heh yana diwaani zakat madab kinni sanat sanatal kaaduna acwa abtama. Togorri rakakaya waktah yan daagul gaxenno togorri rakakayata ractah tan barritili Ethiopia hal tonna xedma esgelli haytah ta xedmala dayih tanna baadulu kadda cabar kinni tibbiremi tuh balcuuke dorri fanata ractah tan barrittel kinni sidi calsi gide kaaduna usunu cabar kinni kaaduna to baadunumah tublema. Tukkeli laca yaqmemuyek tuhukkal kaaduna laca cululu helli rabah tonnah kaaduna cuduri edde radahyan lacaha tu gaxtiki tonnaha elle cabul kaaduna elle rabaanah henina racala tukkel seexada kaaduna nabom kinni kaaduna Toh caagida keenit boodamay, toh caagid keenit elle boodah yen arxal usunuh kaaduna ciicatah toh laxat yeneniki arxihi xankak nakkasteniki tohkal kaaduna xarak kaaduna tonnaha kak yastafiidenih yen nicmata iluk sugguheni kaadu kam fa'itte toh kaadu elle ibbireh gibdaabinak inni tokkelih geetimah yammari edde yanima. Cabbar umannaha tawayta sidi xalsi haddat umannaha gedha. Nicinay woy sarra kaadu laxti dhagawayay cululuy madarratay laxedde tonnal macna sinnaddele tonnal seehada kaaduna daxarsitto ommarinke maklay too gabaadheeke too laxti boola koderih tonnal tacbiyeni. Wurri cadoway nagayyeni, wurri caawe eb booladde tani lax boolaate koderih xananewe xadoytanewayte koderih too tacbi kaadu racmali. Cabbaray ko xadha xaffayto mali tawayay. Wacdi maxaa saciwo cabbar elle xula malay kaadu tuddagga xabah taani haway. Xadha tablehi ama tablente tibaadhoy wosha. Tablentik tablemi yaana xaddi ko hayna. Caalan dhaagulluk Cafabay Dorri Supref ekin yabtimi usuk kaada bihe yabkin taluk abbeno. Cabbaray xaylali xayla. Dumeen cabbar hinna kaattanimi. Cabbara kalacoya yaalo kaddan sina lafitak lafta yaaloy woh maxaatiki. Cadoway inkinnah kah gedhak kilimaya sacim inkinnah baalatte. Woysa kodra saci gubak xula matan tablen sini canayti bakke. Dogume diraca ken xaraddarima canayti kale sinama lafitlentani hawa. Candaafe inkinnah meesita yamat waddurutu siyadak uruki agabu. Agaagul alleli yot xeltatama dorira kaakel. Neh nubleh xabba hayne kimannu inkibi sultan baadho. Baadho inkibi sile. Tohoy maxay saci daamoyta biya kineni. Xadhak woysa karmal raddikkel canayti eddirade. Wo xadhat yakmimma gennay boolak woysa dhaamim yakken kaammay datagi talmadhaamimay. Kala horbisa marsimatanay. Sinamay lafitle yaanama bas fooxa fana cabbar bagul gaxay lafitak lafit. Rabi maysadhak kinni sineninamu marabi inki yalla kinnihi jahmaca subbani dirir kinni rabbasittemi ubukya sanat 1956 holhol kinni abem jahmac subbani diriri gubnaki 10 dhaylo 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 kinni addunyal kak ractim gabuti candeke giti taamah wakaalat tallu kinni taamtak suge retrette kinni yowcehe sugem. Kay Rabbi yalli addunyak taysih tanakirakah yaxay kak race yamburah marah imanki sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caalan dhaagul tabennu Afrikak daga ractah tambaadhulu korona biyaka dumaka elle kaaduna aysuk yaysem kinni warsanama. Afrique du Sud hi tonnah kaaduna Cyril Ramaphosa kembaadho habbah enewiya elle warsih yeninnala kaaduna maski xaanah arxihi santi saro xaanam kaaduna kalehi tohukal kaaduna afaka xuleh yammarayi tonnaha irbat haysitti heehi tokkil baadho xulanah yen wacdina nammahak xaanah yenni fokkaaco kaaduna keenik raacilim kinni yoy subbimo. Tohukal kaaduna irbat haysite toobiyakak aftabi irbat haysite yammarah kaaduna sinnili cara kaaduna waxay sira rooxa garonu dhicaanah kinni iyemi tokkil kaaduna tabaadhoyu tamma biyaka umbuluyi iyemi takke tawa sideexa sanatah kinni gennamay 99,000 yakkeh yammara kinni hedde rabtih sugtemo. Abari dhaagama gidetneke adeh ni katatenimi kul sade gaddageyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.